Masuk syuting tu. Tak. Agak jauh Ustaz. Jauh tik. Gak digas tik. Alah. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam saya duit nan jok sim. Banyak bungka nam piawai maracun muruh main daun indak basibah jo basisia hindak bainggo jo babate. Tangan. Butikol dikirai-kirai dia tok tatanggua ikan gulamo dikirai-kirai dicingkok dibuka cita bola. Butikol langi tercinta naik bumi mantam ke bawah nan timbue guna marapi mah. Konon dek nenek moyang kita balaye lah masuk itu jok dandang dan sabuah cepui jok cati bilang pandai. Dek lamonya balaye nampak lapi terkijok-kijok gunung suatu masuk itu. Di puncak Langgapuri banamo gunung Marapi. Cinan cidangkak nambah dantang sarato buayo putih ada guak di batu patah patigo banamo bukit si guntang-guntang. Banamo bukit si guntang-guntang dari mano titiak palito ya selong nambah tali dari mana turun nenek moyang kita yo di puncak gunung Marapi. Pasen tak turunkan naik di Cina lagu gua ampang Cina lagu di nambah selo sinan batarata nyo kampung masuk badeta detau piah masuk bacawan panarahan dibuat sawah jo ladang sawah lawi satampang baniah yo di gurun padang panjang makanan urang 3 luak manonyo luak nan 3 pertama luak tanah data kedua luak agam ketiga 50 Cinan cidangkak nambah dantang sarato buayo putih ada guat sampai Sikilang air bangi sampai Jorao Mapatungwe sampai ke Salo ke Bangkinang sampai ke Siak Indogiri sampai ke Aceh Tigo Sagi sampai ke Pahang Kajol Kajari jiran Malaysia. Tanjuang sama liku buat sabi 9 lurah. Jiko di Lembang selebar alam jiko di Balun sabalung kuku tambu itu sudah kalam ambo basurit mula dahulu. Tungkai alah mai di rajo citapa di balik dingin kok salah atau baik lambo kok bana samo diam. Manyo sultan datuk papatiah hangku datuk palini sambah tibo bakit sultan. Jadi salam saujuit nan jok simpuas namo Eripal Tanjuang datuk palini nan basa nan di Pagaruyuang. Anggota Koramil 03 Ulu Buak Basuang, Dim 030 sampai Agam, Rem 03 Wirap Raja, Dam Bukit 1 Bukit Barisan. Jadi salam saujuit sagalo senior dan kakak atasan, salam hormat. Jika mati ambo dahulu mati berbilang-bilang tanah sejarah tinggal di Manggopo. Ikolah salamai tinggal Pagaruyuang, salamai jalan di Parantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.